Hnub no ces rov qab tuaj tom teb os. Pab no plaub tus phooj ywg, peb tus phooj ywg thiab ntxiv kuv thiab peb sawv daws tuaj, peb yuav khoom ub no tuaj noj hauj sim tom teb no. Ho no tso pog nram ub nrad ces yog kuv nyab nkawd thaj teb ntoo yees. Ntau heev. Yus mas laj laj hlais ntoo xwb os lawm. Ntau li ntau xwb ntau yam. Ntau ntau. No rau puag pem, ces puag pem tag ces puag tod, pab tod tseem npaum li kas tod. Kuv tab tom yuav mus tom lawm. Tuaj txog puag tom teb lawm. Tuaj txog puag tom teb, tsis mus liab ploog tuaj txog teb. Pab tod nyob puag tod. Pab no mas ntxim hlub dhau luaj tuaj. Nab kob thiab ub no. Pab no ces tuaj xab loos puag tom teb. Puag qhav. Tsis teb. Caij tsheb tuaj ib nyuag pliag no ces txog. Ib pliag mas coj mus thaij txoj kev. Chais chais dib, tus nkauj Maiv no no, nws chais dib rau peb noj. Ces peb muaj ntses thiab. Tsis nco qab nqa peb cov tiaj ntsis ntsis tuaj lauj. Lub no ces tseem yog kuv lub ntag na. Mas lub no phim koj dos, koj lub no yeem kiag koj ntsej muag. Txiv hlub yam nkaus nws ntsej muag ntag. Koj tuaj tsi os? Koj npe ua cas no? Koj npe ua cas? Muab qham cia kuv tev video ua cas. Pab heev peb cov khoom. Tus no yog Ev Nas, tus no Maiv Paj Dag, no Maiv. Peb tuaj mus de txiv tauj leej, peb mus de txiv tauj leej nyob sab tid. Pab no peb tuaj, tshuav ib tug mus hoob nab lawm, tshuav ib tug mus hoob nab lawm, ob tug no peb pais de txiv tauj leej na. Peb mus dab tsi os nkawd? De txiv tauj leej os. Ntev ntev mas laib mus de txiv tauj leej dua lawm. Mas dawb nkawd ceev tsis ceev ha. Txiv tauj leej de de saud. Txiv tauj leej twb ncw. Peb tuaj de txiv tauj leej na ntawm no. Nkauj Huab pem ces, Nkauj Huab pem de txiv tauj leej. Nkauj Huab ua zoo. A na muab lub hnab rau Nkauj Huab. Ntawm lawv cog. Ua cov thaij tooj. Nkauj Huab de, Nkauj Huab de kiag tshais xaus Nkauj Huab. Nkauj Huab de kiag tshais koj xaus. Xaus kiag tig kiag tuaj. Thov ntim koj ntsej muag xaus mas koj tshais txiv. Nkauj Huab nce mus de lawm, Nkauj Huab noj kiag ib lub xaus soj. Koj yuav tsum muab kiag lub txiv xaus mas. Tsis tsuag Nkauj Huab, ntsaum qaub coob dhau qab li tsis xaus li os. Pom qab ziab. Xiav tsis tshaj. Nkauj Huab de, ntsaum coob dhau. Cov daim ua poob cuag no. Nkauj Huab, yog koj cub tshais ntoo me aiv luaj na. Koj Nkauj Huab. Ua tsis tsuag. Ua qos xwb saj xwb. Ua, tub lub ntsaum coob tiag tiag nuav. Ua tsis tsuag plhws, tsis tsuag plhws Nkauj Huab. Ua tsis tsuag plhws plhws taub hau. Lawv thaij Nkauj Huab thiab nuav. Kuv tsis tua koob li na. Xyuas nyab tsis nyab. Ntsaum mus nrog ntsaum tib txeeb no ntsaum xyuas na. Zoo siab tias de lawm ob peb lub ua dog dig rau peb noj. Heev tiag tiag. Koj, a na koj xwb li cas? Saib koj ua xwb li cas saib. Ua tsaug cas koj twb tsis de. Koj ua xwb li cas? Koj ua xwb li cas? Koj lub peb tas poob ua ntsaum hleb ris. Cas koj tsis khoom tes? Xub xis viv tiag tus me niam tsev no. Hais tiag tiag. Qhov no tseg thab ham no, qhov no lawv luaj lawv ua teb yog. Nws tseg nyob no. Tsis qhab li. Ntsaum muab hle ris, ntshe tsis koob los ntsaum tuaj hle ris. Lub de tsis tau leeb xub xis viv tshaj plaws pab no. Peb mas xub tshaj plaws na. Coob lub no de tsis tshua laib. Pab no zaum ntsia, pab no tsis laib noj, laib ob peb lub. Kuv tom nce mus txog saud ces ntsaum ua heev li heev, ntsaum tsis pub ces nqis rov qab los. Ntsaum, ntsaum heev dhau ces peb pais lauj, muaj no no de tsis laib li ces peb pais os, peb pais de kaus suab na. Pab no tsis lub dab os. Kuv qhia tuaj tsam no kuv mus tsev thiab. Tab tom mus de kaus suab tam sim no. De kaus suab no, kuv coj mus yog kev puas nram ub npau tsis npau. Txog lauj. Muaj pab no, mus pab nram ub los pab nram ub nrad los. Pab no mas twb me ntsis kub ces tsawv. De kaus suab puag tom teb. Tej no de kaus suab tej co tsis tshua loj tab sis zoo dua qhov tsis muaj. Tim tab laj muaj ntau tab sis yus tuaj de ces yuav nws qab dua. Ces thiaj tuaj de xwb. Kuv yeej de mos. Pab no ntxim hlub tiag tiag pab no. Saib koj cov es na koj npaum cas. Ua, mas dab saib koj cov. Ntxim qab tshaj. Coj mus noj puas qab? Qab xwb yom. Ua no. Tsis rov qab mus thaj dua. Koj mus tsev. Ua pa tsis sib haum tag. Puas sab? Puas tau sab? Tsis tau sab. Ntau tiag tiag. Thaj dua tau mam muag. Ua zoo nkauj. Ib ob peb, coj thaj. Ib ob peb, hloov thaj dua. Ib ob peb. Thaj video. Thaj video xwb. Ob tug no lev. Ob tug no lev. Ntog tsheb. Kev phem phem, kev mus tom teb. Kev mus tom teb ces zoo no tom nkawd ho lev na, ho wb mas twb yog es na keej keej xwb. Twb yog nplees ces lev. Kev mus tom teb, lawv tau tsis txog tus choj kiag ces lawv nqis thawj. Nqis thawj, lawv tuaj lawv caij laib, kuv mus tsis laib ces kuv nqis thawj no kuv. Mas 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 dawb. Kuv lub tsheb dag. Tuav, tuav tsheb kuv kho nws ko taw. Tsis nco qab tua tooj li. Xub xis vib, xub xis vib tshaj plaws tus no. Lawv hais lauj. Lawv hais ces pais lauj. Hla dhau choj ces pais lauj. Tuaj txog puag tom kev no lauj, kev mas txog ntua no nyuag zoo zog. Puag tom ub tod mas yog yog phem dua li os.